Mấy cái quay na tao mi ton channel khảo review lâu đấy. Asai mi ta chat gum sing na chuyện na chiruk. The gun few mail to Manglong local newspaper king in Sam the call. The Manglong mi tarik chanai. The Manglong ringu na katum ACMLA chang him long pan mai rui. Mini secretariat approach route. Mi tarik chanai nung katam lau kan the. Chang katam mi te council sanction ko rika haut na tan. Kan jongi kum na Autonomous District Council Office ma Council Colony tuang. Kangang chang siran me bam khotai kagan good mai na katam kane local MLA tong workers selai na council sanction kari deputy commissioner's office mini secretary ngan hai retrieve pavement retan kai khang process kai na bam the kum na tingru mai season loi kane thai tan khau pung di the na sa kane thai lau nuwi mini secretary kai me chang hai tingru kana gwang kan me tang gari tat ka lu khang ku mai ariu na gwang kan jongi kum na man sai azu remi tong chang hai katam lau khang jang hoi na gwang kan jonge Infal May tarik Chennai, India-Myanmar border, District Kamjong Khao, India may nam azu ta kapang thang rui good may num may nun rui attack sukan may khao Chief Minister Yom Nam Kem Chan Singh rui, senior BSF officials nun the states, law and order situation lam ka review sukan thay. Meeting ko tay intaw pat na ba may security situation lam ka piat na, tabui tan sin thao ta gai puni tu may lam khao, dim thay tu na Chief Minister de rit sa kanay. Border District Kamjong Khao ban sin may num may nun rui, naga may namle wangle khani korota Thursday nung lau chuan attack sukan jongi kum na mi khau chai kai azu mai intau kan jongi mi tai ri na mai nun khau ping mai khani lung kai mai ti pat lawam the tuna sa kane Kamjong mi tarik chinai Indo-Myanmar border Kamjong district Manipur khau nai me tangkhul naga tong nam kathum ta Kuki National Army Burma khwangi tuna lumsi minun roi mi tarik chinai lau thuan khong padai sang khau attack sukan the tangkhul naga tong nam choro namle khani wangle market cha attack sun na kai gai si mai tau kan thi tikimi tong cham hi ba melung khau mai in tau kan me kai sing te thu thai in than mak ge tangkhul naga nam ta attack su kan me khau wangle nam mai kan khat kabam thai mak na bam thi kum na kata KNA bi tuang nu mai nun roi nim ta kan tina khongi tu na lum si ba me kabam thai dat mak na ba me pu san tai jingran ningshan tu na kawi ka kai le ka tong dukan mai raw kan me khau kamai ni kabam thai manga bam ba me tu na sa kane Infal May tarik Chennai, Indo-Myanmar International Border Kamjong District Manipur Lungkhau, ba may nam nunta attack sukan may khau Coordinating Committee on Manipur Integrity rui lungkai may indaw kan the kum na Government of India rui kutup may lungkhau zaw kut law khang demand sukan the kokumi rui May tarik Chennai khau press release chu sukan may khau border dang khau nai may namle wangle khani choro ta attack sukan me khau lungkai mai in pai na nai the tu na sa kani sitting MLA Laisho Kai Singh roi Myanmar based Kuki National Army khani People's Defense Forces roi attack su tuang de tu na sa kan me khau in chum bam khong nge thai mi hai chiu na lanu mage mi hai ka ling bam khot ne thai ethnic clash ha me thai communal violence ram makhe tiki mi hai ban sin mai nun roi border kan gut na India ru khori kai bam tong the tu na sa kani Foreign-based armed groups re Indian citizen to attack Subam Mihai, Indian territory lungkhawi to na sakane. Ukrul May tarik Chennai, Indo-Myanmar border Kamjong district tuang namle wangle khani chorota National Army Burma khani People's Defense Force re khongi to na lumsi mari attack sukan mekhau Fungyar Assembly Constituency MLA Laisyo Kai Singh roi Mihai Manipur lungkhau tuang internal communal conflict ram mage Mihai kandi kapang thang roi ri kai tong de tuna sagani KNAB khani PDF roi kai gai si mai intai kani khani mansai gai si kabiu kan mai nun tai gai mai wifi community create na sana mi hai roi din mai thu jat kanai ka khawri su mai tan ram mi tiki mi hai external aggression date na MLA Laisho Kai Singh ri sakane MLA Laisho Kai Singh ri sakan me khaw kapang thang ri good mai num mai nun ri India tong nam azu te attack subam sini nam ana khawba mai Assam Rifle Outpost ri kakan chana chawlo magi tu na pian mak mai indaw kane New Delhi May tarik Chennai Congress re witness si nung tai West Bengal tong Assembly seat ringu khaw report that kaidat kang demand sukante Congress leader Pawan Khera thilai na BJP richa ko kan memory jin tai SIR khaw delete sukan me khang swang rawi tu na sana Supreme Court re zaw gut law khang zanghoi kane West Bengal khani Assam ko electoral manipulation gaina suthe tu na sa kane delete sukan me voters nun tong rights dilawda tang khawre mi ko mai assembly constituency nun khau tai kathan suna puling tat kaidani mi thawi tu na sa kane Tamanglong ting night lon
มันเลี้ยงบูตริกตะจัดกุมสิงในจุยนจรุกเล่าชวนกะลานจิงสินในนายีสิงบังจิงปุกอินทันเนมันเลี้ยงบูตริกจิกิวกุมสิงในจุยนจรุกเล่าชวนกะลานจิงสินในนายีสิงบังหมวกนายีไม่คือกวยน้อยกิงจุยในกิงเรามีขังตาทวนกูไม่อินดาวิอาศัยกันทูจอมให้เขาเรียงงานเราเทอินชวนควงรูมาคายเกเมกันรุยกิงอินซับดลโคชวนกูเท